Hello, hello. Tuni hi Pathian jal in program nei to thei zel in, Imphal Bial New Lambulen kochuam khanglaite doisakna jal in musical night program dingin ka kalsuan a, tuin Checkon Bazar. Hello, hello. Tu'hin Pi Ning tawh ka kisutua tai e. Ka za lung tai in chi khu hetkha haw zong ana um tai. Ka mi hetkha khat zong ana um tai. Thank you, thank you. Chibai. Ka von tawh ka i tawh. Malcha du kei lote lak ah, mel ah malcha thâk piak ka hi kha aw ka ti, na ti aw ma. La sak tui ma ma in, nuam ma ma in, ka ken thu kong hian lu ti, mel ah malcha du kei lote, malcha thâk piak gual a ka hung thâk di bawl le ka lau a. Hi ka chun sualna a lian tak ka nei a. Hi ziang le le, la chu thu pan lo leh ting lo ahi ziakin, thu chomcha, Pathian thu chomcha ngaikhawm in, sa hitiu. Pathian thu thiangtho ngaithak hitiu. Ephesa bung 5, chang 15 apat 20 chan. Ephesa bung 5, 15, 20 chan. Pathian thu ngaithak tiu. La hindan chu mimawlte gual ah um lo in, mipilte gual in pilvang tak in, pilvang tak in um zaw tau in. Nite hi a phat talo ziakin, hun lemchâng a tam thei pen hawl zing un. Ziaziakchun ngolhuai tak in um kiu inla, Lalpa lunglam chu hawl in hethiam zaw un. Zukham in um kiu in, zia ah chun kisûmlona a um sek hi. Zia sâng ah chun thagau in dim zaw tau in. Pâkna late, Pathian late, thagau lam late ah kihotua chiat in, Lalpa kiang in la lunggil zosiau in thilgi kilawm leh la sa in, i Lalpau Jesu Khrista min in Pathian Pa ngei kiang ah chun bangkim in kipâk thu gen zing tau in. Lalpa'n a thu malsawm piak hen la. La sak hi a poimaw ma ma in a, tu lak cheng ka ei la he la hiu a. Thu ka gen leh, pu pu in a, la ka sak ma leh, bangma bawl thei lo um in sek ka hi. Pa chan la sa lo in ka um ta. Ka ni vel la ka sak lo chu, pu ka lo kha lak lak a. Cheu le nu le ni. Ni nu le neu tak lo. Neu tak khat a kilum mai. Zia phat a chu um le ka ti ka pua. Aw, lo le, tu khu thim le la ka hung sak kit a. Pathian la te ka hung sak phat in. Aw, lo le, nunnêm tum tum kileng le nunnêm la ka hung sak ahi. Zia chu hi, bik sung ah, kei chu la le ka sak ai puai ti a, mi lim dup dup in lam dup dup in. Aw, Lalpa chu mun te, ning ma ma. Tin sung a ma, Satan in mawng kawm a. Pathian thagau in ei pawl la zia hung maw maw ai maw. Pathian thagau in ei pawl theina ding ahi, i taksa le soi doi ngai. LPT a khun i kikhop tak leh, khatvei hi Pu Kamlalsawm pa, ama pa khu, a hung kikhop ngei ngei chu, maw, a khop le soi, lam zia zia ni. A hung kikhop lai tak ah chun kile kino ti sawm mai thei. Nitâk khat mai mai a hung kikhop lona ka va kikhawm kha lawm lawm mai biakin sung chu. A dangte a thiam pua, thagau a thiam pua ka ti ngai lo. Amau um lo mai mai zia kha le kikhopna bo kitheng zo ahi. Lam, la sak, music a poimaw dan a chu. Bang ziak a music poimaw hem i ti leh, Lalpa Pathian in, ama na i sep theina ding uh leh, ama tawh i connect theina ding uh hi, i taksa a ding mamaw a, a het ziak a music ei la piak ding ahi. Genesis. tak ka kichu a, chawmanu tawh ka kingaitua bung bung, mi zosia ti la sa ding, sa ding ka dan leh, sa thei lo leh, dan bek in pang i ti u. Mi zosia dan leh tawh pang a, dan bek in pang i ti u. Keu tu ka hung bawl tu ding question khat um kit a maw. Mipite lam ah pat open a la ngai si kit u. A question um dan hi, nang hi lui pang a la um a maw. Lui hi gâlkai lei chu. Zia la gâlkaina kha nang tawh um hi kêlcha khat maw, masapen a kêlcha khat, a ban a ankam, ankam maw, a ban a sakei. Pathum um ei chu, amau sia kha, a an chi chu he kêlcha khan ankam a ne thei maw. A ban a sakei khan le kêlcha ne thei kit. Zia kha ei le, a question chin le, nang la um lai sia kha bangma ti lo. Hilele, nang la kâi masak leh khat pen pen kha la kine tu diu. Zia kha, a bawn a kha, a pathum a kha, kêlcha ahi, ankam ahi, sakei hi, a pathum kha, lui gâl khat lam a kha bangti la pui lo thei, la um u zat bei, la pal thei, la kile thei, la hung thei, la kile thei, la hung thei, zia chu question. I he thiam lo le. Khat bei bei chu tia. Gen kit di maw? A zaw kêlcha kha tawi te di ding, gen kit di ding. A zaw ankam kha la ding, chi di ding, hung kile di ding, a la sa. Thianzo, Lampi Presbyterian Church, chule Moreh KKP te hiu a, LYP te hiu a. Hung chiana te hung ngaina tak in, lei pawmpi ko, mi tampi te la um u, la chung un kipâk thu a gen kit inlang. Chule, tuni program ding ah guest a i panpi ngak ngei hi, chiana la kibawl a, maleh, poisa sa ma hi ei sung ah lai tak in, ei sung ah la sak a minthang pen, la sak thim pen, ei sung bep lo in Manipur pumpi ban ah khawvel ah i nei tai maw. Ei le ka ngaisâng ma ma. Ama gual ah kei le ka thiam u ta, bangti ka thiam u chu tai pu. Zia ka, ei la pawmpi ta, tuni program te bangchai thei ding, hung kalsuan ziakin, ama chu kipâk thu i va gen u suk pen a. A ban in, Tangval Kennedy, invited artist ah i panpi, Tangval Kennedy, ama le ngaina tak in, chianate i sânpi ta. Tuzan mun ah hin la ngaina um tak, la thiam tak in, ei sung ah minthang ma ma, pasal lam ah ei sung ah la sak thiam minthang ma ma, tu leh tu masang a hi, tu leh tu leh zing lai, i ziakin kipâk um tak zet a, kipâk thu ka gen a. A next ah, latest up to date, tua thei i ngaina, Khanglai Thingpi KKP hi, maleh tu, nai chan zani, zani masa, ne kilo le khan, album khat a release a. Ngaina um ma ma, la sa thiam ma ma, up to date la sa thiam, minthang, up to date ahi ti kha, ka va gen a tin, i chianate, ngaina tak in, boi le le, a panpi kha, a chung ah kipâk thu ka gen a. Chun, Khanglai sung ah, nungak Sawli Tinchawlpha te, chun nungak Zemi te, chun Tangval Thangsimang hi. 22 a hung gel zing tiu hi ti chu suklat thei ding, zia kidawpi in Pro Pastor Tangval Khailianson. Kipak thu ka hung gen pua, ka pa zo, ka ti in, tu'hin lung tak in, gen lung tak in, chan chan. Tuni a program, musical night i mat hi, chanchinpha, khanglaite leh music chanchinpha maw, music chanchinpha poimaw pen hi, zia tawh kituak ding ah chanchinpha i gen ding hi poimaw pen a, lasate le poimaw a, mipi le poimaw, i bawl u poimaw hile, chanchinpha hi poimaw pen a. Ziak a chun chanchinpha gen dingin, voisa san program le ni ahinla khanglai in, hun kichialna ti kha ngai poimaw a, hung kalsuan a. A bik tak in Pro Pastor Tangval Kailinsun chung kipak thu ahi. Guest ah ei panpiak nungak Mary, nungak pi le pa le. Next ah, nungak Helena. Nungak Helena, Helena. Helena. Tangval Kennedy, zia ei piak topic in KKP leader, Tangval Thangbawan. Zia hon kal kal dan ei tai tu maw. Pastor pa kha le hung pi ka le min kilam na te nu. Kipak thu a last pen ah ka gen ta ua. Min a hung kizik group min te kha. Aw hepi u, ka Lalpa Pathian, tuni tak hun a hun ka mat dingte haw hi la kiang in ka la don u, ka dot u tak un hun le mat ding a zo thei ta ka mau hi lei ziakin, ka chung ua la phatna ziakin a masapen la kiang kipak thu ka gen hi. Tuni hun a hun kimat zosia la, nangma mi thei ding ah mi zate le mi kawmte haw hi ka bawl thei lo, ka gen thei lo tak in le ka ngaidamna ka hun don hi. Tu'hin bel in ka tin un, nêk le dawn ah i pawlkhawm hi ding ka hi ua. Zia nêk le dawn i pawlkhawmna hin a thianglo um le sik ti tho hi inlang, ka nêkte haw hi, ka taksa. Aw hepi u, ka Lalpa Pathian, tuni tak hun a hun ka mat dingte haw hi la kiang in ka la don u, ka dot u tak un hun le mat ding a zo thei ta ka mau hi lei ziakin, ka chung ua la phatna ziakin a masapen la kiang kipak thu ka gen hi. Tuni hun a hun kimat zosia la, nangma mi thei ding ah mi zate le mi kawmte haw hi ka bawl thei lo, ka gen thei lo tak in le ka ngaidamna ka hun don hi. Tu'hin bel in ka tin un, nêk le dawn ah i pawlkhawm hi ding ka hi ua. Zia nêk le dawn i pawlkhawmna hin a thianglo um le sik ti tho hi inlang, ka nêkte haw hi, ka taksa. I khu ka tungnate in ahi tu hi, tak a pat hi kipan ding ka hi tai. Ka vlog haw ei le piaktute haw zosia chung in kipâk thu ka gen hi. Tu hi Winger ah chuang tai. In lam ah dâk 11 program del a ka hi ziakin, zingkâl ma deu ah ka hung kipat ut e.